Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou talitali fiefia loto māfana koe ʻi he huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki heʻetau Kalofiama ko ia e pongipongi ni. Pongipongi Tuʻapulelulu foki eni, ʻaho 12 ʻa Sānuali 2017. Fakatauange pē ʻoku napangapanga mālie pē meʻa kotoa pē mei ʻapi na, fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta toe fetapa ai heʻetau Kalofiama angamaheni ko ia ko e Kalofiama Folofola Moʻui. ʻI he pongipongi ni fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili, maʻu ha ʻaho lelei pea mo e ʻOtua. Fakatauange ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko ʻetau tūʻuta moʻui mai ki he pongipongi ni, pongipongi Tuʻapulelulu, ʻaho 12 ʻa Sānuali 2017. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia e pongipongi ni, ʻoku toʻo pē mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Ko e Saame 40, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono 11. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke ke toki lau muʻa e Saame ko eni, veesi pē ʻe 11, Saame 40, 40 ko ia ʻo e ngaahi Saame. Te u lau pē veesi hono ʻuluaki ke tefito ai ʻa e fakakaukau, te u lau ia mei he liliu paaki motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Saame 40, veesi ko ia hono ʻuluaki. Naʻa ku tatali faʻa kātaki pē kia Sihova, pea ne tokanga kiate au, ʻo ne ongoʻi ʻa ʻeku tangi. Ko e kaveinga ʻo ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni, ʻoku peheni hono fakalea: Tatali kia Sihova. Tatali kia Sihova. ʻOku mālie ʻa e fatu ʻe he tangata faʻu Saame ʻa e Saame 40, pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, pe ko e kau Bible scholar, ko e Saame ni ko e fatu ʻe Tēvita ʻa e Saame 40. Pea ko e mālie ʻa e fatutaʻanga ʻa e Saame 40, ʻoku ne hanga ʻo puʻaki mai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo ʻetau fakafetaʻia ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e Saame ko eni, kapau te ke maʻu faingamālie ʻo lau, ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻe Tēvita ʻa e ngaahi ʻuhinga ʻoku totonu ai ke tau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua. Lea ʻaki hotau ngutu, pea tau hiva ʻaki ʻa e fakahikihikiʻi ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e fakafetaʻia ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa pē ia, ko e lau pē ʻa e mālō he ʻOtua. Tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻIo, te u hiva ʻaki pē hoʻo ʻofa ʻi he ʻaho pea mo e pō kotoa, fai ai pē hoʻo fakahikihikiʻi ʻi taimi ʻo aʻu ki ʻitāniti. Ko ʻetau ngāue pē ʻoku fai ʻe kāinga, ko ʻetau fakahikihikiʻi, fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. Ka ko e Saame ko eni ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo puʻaki mai, pe ʻomai ki tuʻa ʻa e ʻuhinga loloto ʻoku taau pe ʻoku totonu ai ke tau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ke tau fakahikihikiʻi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku lave leva ʻa e Saame ko eni ʻi he ngaahi ʻuhinga mahuʻinga ʻaupito ʻe kaungā Kalisitiane. ʻO fatu ʻe Tēvita ʻa e fakakaukau, ko ʻene feinga ke tuki mo nonofo ʻi heʻetau moʻui, ke tau hoko muʻa ko ha meʻangāue, ko ha kakai ke fakahikihiki ʻOtua. Tau ʻā pē he pongipongi, ko e meʻa pē ʻoku haʻu mo hotau ngutu, ko e fakafetaʻi, ko e mālō Sīsū. Tau toe maʻu ʻa e pongipongi foʻou ko eni, pea mo e fonongaʻanga ko ia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e veesi ʻuluaki ki he 5 ʻo e Saame 40, ʻoku ne tala mai ai ʻa e ngaahi ʻū fakakaukau ko eni. Ko e fakakaukau ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita ʻi he Saame 40 ʻuluaki ki he 5, ʻoku ʻuhinga ki he ongo meʻa ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ʻuhinga ki he palopalema ʻoku te fou ai. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui kita. ʻUhinga hono ua, ʻoku toe hanga leva ʻe Tēvita ʻo ʻomai, ko e moʻui nofo ʻi he angahala. Moʻui nofo ʻi he angahala, pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo hamusi mo fakamoʻui kita mei he angahala. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku totonu ai ke te fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakakaukau leva ʻoku ne hanga ngāueʻaki he Saame ko eni, ʻoku taau ke tau fakafetaʻia mo fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene solova, ko ʻene tokonia kitautolu he taimi ʻo e faingataʻa. ʻUhinga hono ua ʻoku taau ke tau fakafetaʻia mo fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ko hono ʻuhinga ko ʻetau moʻui naʻe ʻaluʻalu ʻi mala, kae fakatau ki monū. Naʻa tau ʻi he vano pelepela ʻo e angahala, kae fakamoʻui kitautolu he ʻEiki. Pea ʻoku taau ke tau fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki he ʻOtua. Sio ki he veesi ʻuluaki pea mo e ua, ʻa e fakakaukau ko eni. Naʻa ku tatali faʻa kātaki pē kia Sihova, pea ne tokanga kiate au, ʻo ne ongoʻi ʻeku tangi. Veesi ua, pea naʻa ne toʻo hake au mei he luo fakailifia, mei he ʻumea pelepela, liliu eni ʻa Uesi Paaki Motuʻa. ʻO ne fokotuʻu hoku vaʻe ki he maka, ʻo fakamaʻu hoku ngaahi ʻaluʻanga. Veesi ua ʻoku hanga ʻe Tēvita ʻo fatu e fakakaukau, pehē ʻe Tēvita naʻe ʻi ai e fuʻu luo naʻa ku ʻi ai, ko e fuʻu luo fakailifia ia. Ko e fuʻu luo ko ia, ko e fuʻu luo pelepela, ʻumea pelepela. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo toʻo hake au pea mei he fuʻu luo pelepela ko ia, ʻo fokotuʻu hoku vaʻe ʻi he maka, pea fakamaʻu leva hoku ngaahi ʻaluʻanga. Sai, ko e ʻuhinga ʻuluaki, ko e ʻuhinga ki he palopalema. ʻA e ʻuhinga ʻa Tēvita, naʻe ʻi ai hoku palopalema, naʻa ku ʻi he luo. Pea ko e fuʻu luo ko eni, ko e fuʻu luo pelepela moʻoni, ē? Ko e fuʻu ʻumea pelepela. Ko e luo, ko e meʻa ia ʻoku keli ki lalo ʻi he fonua. ʻA ia ʻoku te kiʻi tā hifo kita ʻi he fonua. ʻOku tau nofo kitautolu ʻi māmani he fonua. Pea ʻoku tau toe keli leva ʻa e luo. Pehē leva ʻe Tēvita naʻa ku toe tō hifo au ki he fuʻu luo. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, naʻe toe kovi ange hoku palopalema ia ʻoʻoku. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke lēvolo tatau hoku palopalema, kae toe kiʻi, ko e luo eni ia naʻa ku toe tō hifo au ki ai. ʻA ia ko e faʻahinga faʻunga lea pē ia ʻuhinga ki he toe kovi ange, toe loloto ange meʻa naʻa ku fou ai. Ko e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita eni. Manatuʻi foki ko ʻene fakalea fakapuna, ko e Saame, ko e hiva. Hangē pē ko e ngaahi hiva tau faʻa fanongo ko ē ki ai, ʻoku loloto hono fatu ia he kau faʻu punake. ʻUhinga heliaki e ngaahi meʻa ni. Ko e luo, ko e tō hifo ki lalo pea mei he fonua. Ko e luo. Loloto hoku palopalema, loloto hoku faingataʻaʻia. Ko e luo, ʻoku te pōpula, he ko e foʻi saisi ko e foʻi luo, ko ia pē ʻoku te ʻi ai. ʻA ia ko hono fakamatalaʻi fakapunake ko ē ʻe Tēvita, ʻa e meʻa, ʻa e Saame 40, ko ʻene tala mai, ko hoku faingataʻaʻia, ko hoku palopalema, ko e meʻa naʻa ku fou ai, ʻoku fuʻu kovi ʻaupito. Tō hifo ki lalo hangē ha luo. Pea u pōpula leva, ngata pē, fakangatangata pē ʻa e kiʻi ʻātakai he kiʻi foʻi saisi ʻo e luo ko ia. Ko ʻene fakamatala fakapunake ia. Pea ne pehē leva, ko e fuʻu luo ko ia, ko e fuʻu luo fakailifia. Fakatonga eni ʻa Uesi. ʻA ia ko ʻene fakalea ko ē ʻe taha, ko e meʻa ko ē naʻa ku fou ai fakailifia atu. Fakailifia. Fakamanavahē. Ko e fuʻu luo pelepela eni. Ko e fuʻu ʻumea pelepela. Taimi ko ē ʻoku tuʻu ai ho vaʻe ha fuʻu luo pelepela, manatuʻi ko e meʻa ia ʻoku molū. Ko e tuʻu ko ē pea toe ngoto hifo ho vaʻe. Ko e nofo ʻi he faingataʻaʻia ʻi he palopalema, palopalema ʻo e moʻui. ʻOku ongoʻi ʻoku taʻepau, ʻoku hekeheke. Nofo ʻi he ʻātakai faingataʻa, fakapoʻuli ʻa e fuʻu luo. Pea taumuʻa valea, pea ko e fuʻu luo ʻumea pelepela ʻi he fakamatala ia ko eni. Ngāueʻaki he veesi hono ua he liliu ko ē ʻa Tōmasi Uesi. Pelepela, ʻuli. Meʻa ko ē naʻa ku fou ai, kovi ʻaupito, palakū, pelepela. Pelepela e meʻa kotoa pē, ko e fuʻu ʻumea. Ko ʻeku tuʻu taʻetaʻepau, ʻeku manga ki he hema mo e mataʻu. Koeʻuhi pē ko e pelepela. Pea ko e ʻuli, pelepela ai hoku ʻatamai, pelepela ai hoku loto, ʻeku moʻui, lea. Meʻa ko e fakafōtunga kotoa pē naʻe fai, pelepela ʻaupito ia. He ko e fuʻu luo pelepela naʻa ku ʻi ai. Pea ko e foʻi moʻoni ia, ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita. Pea pehē leva ʻe Tēvita he veesi hono ua, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo hake au, pea mei he fuʻu luo pelepela ko ia. Toʻo hake au, pea mei he fuʻu luo pelepela ko ia. ʻO fokotuʻu hoku vaʻe ʻi he maka. ʻO fakamaʻu leva hoku ngaahi ʻaluʻanga. ʻO fokotuʻu hoku vaʻe ʻi he maka. Pea ko hai ʻa e maka ko ia, ko Kalaisi ʻa e maka ko ia ʻe kāinga. Tala ai ʻa Paula ʻi 1 Kolinitō 10 pea ko e veesi hono 4. Pea ko e maka ko ia ko Kalaisi. Naʻa tau ʻi he pelepela. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ʻikai ke ngata pē ʻene ʻuhinga ki he palopalema naʻe fai ai ʻa e fou, ka ʻoku toe ʻuhinga ki he nofo ʻa e tangata ʻi he vanu ko ia ʻo e angahala. Ko hono moʻoni naʻa tau nofo ʻi he luo. Naʻa tau nofo ʻi he luo pelepela. Naʻa tau nofo ʻi he moʻui ko e ʻātakai faingataʻa. naʻa tau nofo kitautolu ʻi he faʻahinga sōsaieti, mo e faʻahinga moʻui pokopokosiʻi. Moʻui ko ē ʻa e tangata ʻi he angahala, tatau pē mo ʻete nofo ʻi he palopalema ʻe kāinga. Ko e luo, ʻoku te tō hifo ki lalo ʻi he ʻātakai. Tau muʻa valea, pōpula, pelepela ʻa e moʻui. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻuli. Ko ʻete sio ʻoku ʻuli, ko ʻete fakakaukau ʻoku ʻuli. Manatuʻi ko e fuʻu luo pelepela, ko e heliaki eni ʻa e punake ʻa Tēvita he Saame 40. Pea ko e pelepela ʻoku te aʻa ai, taʻetaʻepau ʻete manga, hekeheke. Ko e moʻui ʻa e tangata ʻi he angahala ko ia pē, taʻetaʻepau pē ʻa e fononga, he ko e aʻa ʻi he pelepela. Pea ʻoku ʻalu ke toe kovi ange ʻa e moʻui. Ko e meʻa ʻoku fai ai e fakafetaʻi, ko e pehē ʻe Tēvita he fakaʻosi veesi 2, kae toʻo hake au ʻe Sihova pea mei he fuʻu luo pelepela ʻo fokotuʻu hoku vaʻe ʻi he, ʻi he maka, wow, mālohi, solid. Naʻe ʻi ai ʻa e palopalema. Pea ala mai leva ʻa e ʻEiki ʻi heʻete lotu mo tangi mo te tatali he veesi ʻuluaki. ʻO fai hoto fakahaofi, ʻo fai hoto fakamoʻui. Toʻo kita pea mei he fuʻu luo pelepela, ʻo fokotuʻu hoto vaʻe ʻi he maka. ʻOi, haleluia. Pea fakamaʻu leva hoto ngaahi ʻaluʻanga. Ko hoʻo manga, ʻoku ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ke tuʻu ai. Manatuʻi ko e kuohili, ko e ʻalu pelepela. Moʻui ʻi he angahala, ko e ʻalu he pelepela. ʻOku taʻetaʻepau hoʻo manga, pe te ke tuʻu, pe te ke tō, pe te ke hekea. Kae toʻo mai koe ʻe he ʻEiki ʻo fokotuʻu he maka ʻia Sīsū Kalaisi, pea ko hoʻo laka ʻo pau e pau. ʻOku ke manga mei he meʻa ki he meʻa. ʻOku ne tataki ho fononga, tala e Saame 37, ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe Sihova ʻa e hala, pe ko e sitepu ʻa e māʻoniʻoni. ʻUhinga ia ʻa e fakafetaʻi. Pea hoko hifo ko ē ki he ngaahi veesi, hangē ko e veesi hono 3, pea ʻoku ne ʻai leva ʻa e hiva foʻou ki hoku ngutu. Ko e hiva foʻou ʻo e fakafetaʻi. Veesi 4, monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova. Pea tala leva veesi hono 5, ʻe Sihova ko hoku ʻOtua, ʻoku lahi hoʻo ngaahi ngāue fakaofo ʻa ia kuo ke fai. Mo ho finangalo lelei kiate kimautolu, ʻe ʻikai faʻa lau fakaholo ʻiate. Kapau te u fie fakahā ʻo lea ki ai, ʻoku lahi ʻaupito ʻe Sihova, ʻikai faʻa laua hoʻo ngaahi ngāue fakaofo. Sio ko e vete ia he tangata faʻu Saame ʻe Tēvita. ʻA e taau ko ē ke tau fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u laveʻi au pe ko e hā ʻa e luo ʻoku ke ʻi ai. ʻIkai ke u laveʻi au pe ko e hā e fuʻu luo pelepela ʻumea ʻoku ke ʻi ai. Palopalema pe faingataʻia, pe ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia, ʻoku ke pōpula pe ke fakapoʻuli tuʻu ai. Ko eni ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻaho ni. Tatali pē kia Sihova. ʻE toʻo koe ʻe he ʻOtua pea mei he fuʻu luo ko ia. ʻE toʻo leva he ʻOtua koe pea mei he fuʻu ʻumea pelepela ʻoku ke ʻi ai. Pea fokotuʻu leva ho vaʻe ʻi he funga maka. Pea te ne fakamaʻu leva ho ngaahi ʻaluʻanga. ʻOi, haleluia. ʻIkai ke u tokanga au pe ko e hā e takele ʻoku ke ʻi ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ongoongolelei ʻo e Saame 40, tatali kia Sihova. Tatali kia Sihova. Tatali ki he ʻOtua. Tangi ki he ʻOtua. Lotu ki he ʻOtua. Pea tuku ʻa e ʻOtua ke ne fai ho fakatauʻatāina. Solova ʻa e meʻa ʻoku ke fou ai. Te ne hanga ʻo hiki koe. Te ne hanga ʻo hākeakiʻi koe. Pe ko e hā ʻa e lēvolo ʻoku ke ʻi ai, te ne toʻo koe mei he ʻumea pelepela ko ē, mei he fuʻu luo ko ia. ʻE tali lotu ʻa e ʻOtua, ʻe solova he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku ke fou ai, te ne hanga ʻo hākeakiʻi koe. ʻApiako, ʻapi ngāue, ʻi he siasi, ʻi he fāmili. Pea fokotuʻu leva ho vaʻe ʻi he maka. Maka ko ia ko e solid ʻoku pau ʻaupito hoʻo fonongaʻanga ʻia Kalaisi. ʻOi, haleluia. Ko e natula ia ʻo e angahala ʻe kāinga. Ko ʻetau nofo ko ē ʻi he angahala, tatau tofu pē mo e nofo he luo. Nofo ʻi he luo pelepela, fakaʻofa ʻaupito. Pelepela ʻa e meʻa kotoa. Pelepela ʻa e meʻa kotoa. Ko e teunga ʻe pelepela. Ko hoto vaʻe ʻe pelepela. Ko e fakakaukau ʻe pelepela. Hūfanga ʻi he fakatapu. ʻE ʻuli ʻete sio, ʻe pelepela hoto loto, ko ʻete lea ʻe ʻuli. Meʻa kotoa pē ʻi he angahala, ko e nofo luo, ko e nofo he pelepela. Ka ko e talanoa mālie ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni. ʻE toʻo kitautolu ʻe he ʻOtua mei he fuʻu luo pelepela ko ia. ʻIkai ke u tokanga au pe ko e hā e faʻahinga luo ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni. Ko e luo ʻo e faingataʻaʻia pe ko e palopalema. Ko e luo ʻo e moʻui ʻi he angahala, taumuʻa valea ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau ʻi ai. Ko e talanoa ʻa Saame ʻo e ʻaho ni, ʻe toʻo koe ʻe he ʻOtua, pea ke tatali kia Sihova. Lotu, tukuange ʻa e ʻEiki ke ne fai ho hamusi. ʻIo, kuo lau miliona ʻa e kakai naʻa nau ʻi he luo ko ia. Kuo hamusi ʻe he ʻEiki. ʻo fai honau fakatauʻatāina. Nau hoko ko ha meʻangāue, langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki. Ka ko hono moʻoni, ko ʻenau moʻui, naʻe ʻi he fuʻu luo pelepela he Saame 40. Kae hamusi mei he pelepela ʻo fokotuʻu he maka. Ko e nofo ʻi he angahala, ko e nofo ʻi he luo pelepela, taʻepau hoʻo laka naʻa ke hekea. Ko e nofo ʻi he ʻEiki, ʻoku ke tuʻu ho vaʻe ʻi he maka, firm hoʻo tuʻu, ko e tuʻu ʻia Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mo e Saame 40. Pea fakapito leva ho ngutu ʻaki e hiva foʻou. Pea monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova, ko e veesi 4. Pea kapau te u talanoa ki hoʻo ngaahi meʻa fakaofo ʻe Sihova, ʻoku taʻefaʻalaua, uncountable, kapau te u lau fakalau te lau, taha, ua, tolu, fā, ʻoku taʻefaʻalaua hoʻo ngaahi ngāue fakaofo. ʻIo, ʻoku vete hotau ngutu ki he ʻOtua ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, ʻo ʻuhinga naʻa tau ʻi he luo pelepela, kae fakafetaʻi naʻa ne hamusi kitautolu. Pea ʻoku taau ke ava hotau ngutu he ʻaho ni. ʻIo, ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa, ko ʻetau lau pē ʻa e mālō he ʻOtua. Tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko e lotu ia ʻe Tamai, tāpuekina muʻa e tokotaha kotoa pē ʻaho ko ē. Hamusi ʻemau moʻui mei he luo pelepela, pea fokotuʻu homau vaʻe he maka. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.